amigos y amigas, hoy vamos a hacer una tarta decorada con fondant. Para hacer esta tarta vamos a necesitar el fondant, naturalmente, mermelada, yo uso de melocotón, buttercream, en el enlace que os dejo aquí, cómo hemos hecho esta buttercream. También un almíbar, que también lo hemos hecho nosotros, que también os dejo el enlace. Y por último, el bizcocho, que también aquí os dejo el enlace. Primero vamos a partir el bizcocho. La cara de arriba la pondremos abajo y así ya nos queda muy plano toda la parte de arriba. Yo utilizaré esta herramienta, si no la tenéis, lo podéis hacer con un cuchillo yendo con mucho cuidadito de partirla bien. ¿Veis? Así. Bueno, ¿veis? Ajá. Ya hemos partido en dos mitades. Fijad qué maravilla de bizcocho. A continuación lo vamos a poner el almíbar en las dos mitades, ¿eh? Así, bien distribuido. Este es un almíbar hecho con un poquito de licor de Cointreau. Y esto hace que se nos mantenga mucho más tierno el bizcocho. Seguidamente le ponemos la mermelada de melocotón, bien distribuida. Y seguidamente ya lo vamos a cubrir. Así, tapadito. Seguidamente extenderemos el buttercream. Vamos a preparar el fondant. Estiraremos bien nuestra pieza de fondant con un corrón. Tiene que quedar con muy poquito grosor. Ahora le pondremos una mantilla decorativa que lo pondremos encima del fondant y con un corrón apretaremos muy bien. Una vez ya tenemos apretado nuestro fondant con el corrón, sacaremos el molde. ¡Olé! Mira qué bien, qué bonito. ¿Se ve bien? ¿Lo veis bien? Ahora lo vamos a cortar para la medida de nuestro pastel. Así. Y así. Bien. Y seguidamente se lo vamos a poner alrededor de la tarta. Y ahora ya le pondremos el resto por todo alrededor del pastel. Así. Y ahora para decorarlo, ya esto va al gusto. Yo le voy a poner unas florecitas. Que son comestibles. También le pondremos las hojitas. Y lo podemos terminar con unas perlitas. Bien, amigos y amigos, ya tenemos nuestro pastel para una celebración, un cumpleaños, para lo que queráis. Una tarta riquísima. Espero que si lo hacéis os salga tan bueno
como este.